Mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Diyan sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Knock on your door. Good morning po sa mga kababayan niya, Luzon, Visayas, Mindanao. Ano man po sa inyo pinagkikibusan ko niyan, welcome sa programa. Kami po ang Aramon Nyato digdi sa Radyo DCGB, 729 sa pitan ka mga radyo. Nadadangog, nahihiling sa DCGB YouTube channel, as in sa DCGB Facebook page, DCGB News Online Facebook page. Nadadangog man mga tugang sa DCGB Live app, as in sa iba pang internet radio. Good morning sa mga birthday celebrators. Happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Yan, happy birthday kay Primay Maria Gemma Vibarante. Happy birthday. Siring man kay Mucha de la Rosa Aguas. Happy birthday, Madam Mucha. Asin sa iba pa pong nag-birthday sa kunyan. Happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Sa mga kapwa ko seniors, good morning. Ay, galaw-galaw, mga friendship. Ha, hiro-hiro. Maski ito, sanang hiro. Basta dahiyan maging stagnant, kuya dahiyan magkakalawang hasta mga kasukasuan. Exercise ng konti, kahit 10 minutes na hindi naman masyadong strenuous, hindi naman masyadong mabigat. Kahit nakaupo pwede. Kumain ng masustansya. Iwas muna sa mga bawal. Pagkatapos, huwag magsara. Dahil magparawori. Yan. Always happy. Laro technical, yan po dyan si June Napolis. Mantang yaman sa DCGB Social Media Department. Tuloy pong pag-iriba dyan si Jerome Nico Martinez, ang tuyang IT. Sa Production Assistance Center, siyempre katuwang dyan mga tugang Shara Meliron. Yan man mga tugang sa newsroom. Si Angel Mustaza at saka si Mary Joy Jarasco. Sa luwas, ang Mega Force Patrol sa Pag-inat po yan sa yung Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita dyan sa 3rd District. Mantang yaon man sa Daraga area si Joshua James Bino. Siyempre si Karen Ala sa Capitolio Provincial. Sa City Hall, yan po dyan si partner Alar Mario. Yaon man sa 1st District si Paning Jomar Bien. Mantang naon sa mobile ang tuyang pong piloto ang mata ng DCGB sa kalsada Henry the Boy Mata. Kami po kabos minapabot sa rumawang morning, minasaludar mga kabayan. Ano man ang sendong sitwasyon sa buhay ngunyan, relax lang kita. 125 days bago po mag-eleksyon. Kaya pag-isip-isipon ang mga bagay-bagay pag-atid-atidon. Kadako lang naman ang marani sa indo. Matuktok sa indong mga harong. Matuktok sa mga harong, mga tugang para sabi nga ni kayan na magkunyan, inganyo kan mga bagay pong dapat indong tubudan. Kaya sa mga kababayan nato, mga tugang, 125 days na lang. Kunya na, iyon na po yan ang pagsasabi, mga tugang na pagpili, aldaw kang pagpili ka mga dapat na manginutan mga tugang para po sa nasyon. Alright, and then sabi nga ni, January 12, mga tugang, yan na po ang election period. Yan ang election period, mga tugang.
Diyan naman mapuon an ano ni Comelec gun ban. Tapos diyan naman mapuon ang Comelec checkpoints. Yan. January 12 hanggang June 11, 2025. Yan po ang election period. Kaya sa mga kababayan po nyato, mga tugang, di matakot kung may checkpoint. Igwa man ang mga markings po yan na mahihiling ka mo pag nag-checkpoint. Igwa na dapat yan yung markings na Comelec checkpoint, tapos yan dyan nakasurat. So, election officer, pagkatapos chief of police, di ba? And then, usually sa maliwanag na lugar, di ba? Ang hilingon man sana sa Indo, pero pag nag-agi ka dyan, kasi ang ipa-apply nila is plain view doctrine. Sabihin, mahiling man sa nasinda, hilingon sa nabok sa mo, so ilaw mo, hilingon ka man sana. Dahil man sa iyong papabuksan sa mga trunks kan sa imong bihikulo, bawal yon. Ewan ko kung anong application kayan dyan sa pag-abot sa motorsiklo. Sa motor baga, biburok sa ng U-box, matanong tayo. Magtatanong tayo. Tapit sa 12, aldaw nin Domingo yan, alas 12 matanga, sigurado po yan. Mga tugang, mapuuna ang pagtaltag kan mga checkpoints po dyan. And nationwide yan. Okay? And then, iyan yung pagbabawal kan pagsukbit nin badil outside of residence, maski igwanin pig-apod niya to mga tugang na permit to carry. Not unless na igwa po nin gun exemption, hali po sa Commission on Elections. Yun po yan ang mga susunod doon. And then by March 28, yan po yung kampanya, mapuon ang kampanya kan mga kandidato, mga tugang sa lokal. May mga pinagbabawal dyan, mga tugang na dapat nagiribuhon kan mga kandidato nganing magkaigwan ng problema. Di ba? Ini ang March 28 ang campaign period para po sa mga kandidato para sa mga congressmen kan kada distrito. So, mga nasa provincial, city and municipal officials. And in the case of duman po sa Mindanao, sa BARMM, Bangsamoro Autonomous Region. And then, mga tugang, diyan naman ang paglilibot po ninda. Pero, pag April 17 na Huwebes Santo, as in April 18 na Biyernes Santo, bawal ang kampanya. Kaya lang. And then, siyempre, ang mga bawal, siyempre, yung pag-appoint ng mga bagong empleyado, pag-crear ng posisyon, bawal yan. Tapos pag-fill up ng mga posisyon, yan pag nagpuna po yung campaign period, di ba? And then, siyempre yung release, disbursement of expenditures of public funds, except kung mayroong nakuang exemption mga tugang sa kunyan, sa Comelec. Kasabay po dyan construction in public works, pag-deliver ng mga materials for public works, except for projects or works exempted, mga tugang Section 261 kan open Omnibus Election Code. So yan po mga tugang, mga parumdum lang po yan, yun na po ang pagpuon. Makakailing na po kita kay mga mga pulis, as in minsan sa first day kang checkpoint minasabay, mga tugang regional director or provincial director, mga tugang kang kunyan kan Comelec, para mahiling, as in masupervise mga tugang ang pagkondukta po ng checkpoint. So expect na po yan, tabi, mga tugang na may mga may mga aagian kita, lalo kung banggi, may mga kapulisan na mapara sa Indo, pero mahiling man lang po yan in plain view.
kan sa indong ano. Kaya pag nagagi ka dyan, kung nakakotsi ka, pailawan mo so ilaw mo. Yeah, tayo yung ailing, okay? Tayo na po yan ngunyan ang mga mangyayari naman sa mga masunod na mga oras. Alright? Okay, mga tugang, duman po sa mga kababayan niya to, kumusta na mga kababayan tayo dyan sa Santo Domingo? May ilaw na kamo? Ano daw ang nangyari? Adi? Kasubanggi, Sus Maria Josep, matindi so brownout dyan sa Santo Domingo. Sunod na tabi. Sunod-sunod. Dahil hindi masabutan kung ngata, bata piglalauman mi na ngayon na mararahin na may pigtatrabaho na ngayon bagang ng substation dyan sa Bicol. Ay, indalang kung ano yan, makauron ta si Asertin Angie. Baka pwedeng ano yan, makauron ta. Ngani na masabutan ta kung ano na ang update. Diyan sa ano yan, sa mga pinagigibo, mga tugang na lakdang kang aliko, para manultol da tabian sa indo na mga ano yan, serbisyo. Anmari na serbisyo, di ba? O tadyang kaya ang problema diyan, mga tugang, nakakabit sa Santa Misericordia substation ang mga isla. Pero Santo Domingo, pati mga isla, ayan, ayan, nadali nga. Duman po sa mga, pati sa mga isla ngaya, sakop mga tugang dyan sa ano, sa Santa Misericordia Substation. So, San Miguel, Kagraray pagkatapos, so dyan sa may parte ka malilipot, Santo Niño garito. And then, ano yan, so mga, ano ni, so sa poblasyon. So ang sabi, pag napakaray na, makunya na, magiging marayrahin na da po ang, sabi nga ni kayan, linyada, ang serbisyo, mga tugang, ta mahali na sutulo. Ta nangyayari kaya ngunyan, pag nagka-problema sa isla, matris mo na sinda. Kan, ano yan, itong lugar kung saan nagka-problema, and then, pagka nahiling, mahanap. Kung igwa pang ibang problema, mabalik ka naman. Ayun, medyo problema. Yan medyo nahaloy-haloy. Okay. Iyan po tabi ang ano yan, mga pigahalat po ngunyan, mga tugang manungod po dyan sa mga pangyayari sa tuya pong palibot. Duman sa mga kababayan ta, padagos man nahiling tang patindog na ba ka mga posting aralang kawon, dan sabi ito so kunyan so kakabitan kan 69 kilovolt line na ma-supply dyan sa substation sa Bicol, di ba? Ilingon tapo kung anong mga development kyan sa mga sundutan. Sabi, mga tugang madali-dali na. And once ngayon na nangyari na yan, na pakaray na, mababawasan na ang muda. Mababawasan na yan ang muda. Nagapira na nababaldi mga tugang kapag gano yan, kapag nagkakaigwananin na pasunod-sunod na kasubang yan doon nangyari daw duman tarog ito po so sitwasyon na halos sunod-sunod di maintindihan kung anong pangyayari talaga. Okay, siyempre sa mga kababayan po niya to,
may mga nakakasabot kan sitwasyon, may mga daiman nakasabot kan sitwasyon kaya namuda. Di ba? At saka kung talagang nababaldi naman na pagka mo ngayon mga siringil, mga makaskaso ngayon kamo ngayon. Ngunyan ngayon pag na problema kami, alo yung ngayon kamo magresponde. O yan ang mga nagkakapira po ng mga ano. But anyway, mga tugang, padagos ang kunyan, padagos man ang koordinasyon kan mga taga-alay ko buda kan mga lokal na gobyerno para maipasabot sa mga kababayan ta. Alright. Duman po sa mga tagabangan tabay, mga tugang, padagos lang ang ano yan, pagbayad data nga ning di kita maputulan. Iyon na lang sitwasyon tangon yan. Adi, bata garo kang Disyembre, dakol-dakol naman sa konsumo adi. Dakol-dakol naman sa konsumo, tas siyempre dakol kabong binurugtak na mga ano yan, mga pailaw, baka iba pa. O daman sa mga tagabangan tabay, may mga kunyan, may mga request pa nga ni na kaya pa pumar. Nga tangaya talo yun makabitan kang aliko ang samuya ngayang new connection. Ay talaga, dakulon tabi, tambak. Tambak. Parang wala yata silang supply na kontador ngayon eh. Ewan natin kung ano, kung anong pinakang reason yan. But anyway, mga itong ipapalop ta na lang kapag may chance kita na makauron ta ang tagapagtarang mga itong kang Albay Electric Cooperative para sabi nga ni Ken, maipaabot sa mga kababayan. Tata, nganing mas marin na itong sindapuan makapagpasabot po sa Indo. We are trying to contact mga tugang Miss Anns para po dyan sa mga queries po nindo. Okay? So, basta importante, ngunyan po na mga panahon, mga tugang, mag-asikaso kita, day magkampante, tan sabi po kang pag-asa, mga tugang, mamamati ang tapanggang Marso, yung La Nina like na sistema kang panahon, sabi yun, may mga pag-uran-uran pa, kaya pasiguro sa nakita pirmi. Iyon na po yan ngunyan ang dalagan kang panahon. Nagbago na ang panahon eh. Di ba? Nagbago na ang panahon ay nagbago na. Kaya may mga bako na parehas nga kang panahon na nasusunod sa cycle. Ngunyan may pagbabago na. Asin sige nang kurusog mga tugang kan mga paguran, sige ang kurusog kan mga bagyo. So, I think sa ngunyan mga tugang na Enero, wala naman yatang papasok, no? So let us just pray. Basta iyan po ang tugo na day magkakampante. Kung mga naka-star dyan sa mga arani sa bulod, arani sa mga dalisdis ng bundok, talagang igwapang mga nararasay sa mga paguran. May mga nagrarasay po mga tugang na mga gilid gan tinampo. Di ba? So kung yan sa nakita, asikaso baso, yan, permis nang naka-alerto. Tangani pong ariglado kita. Ayo. Alright. So mga kababayan nga to sarani sa mga dalampasigan, yan, sarani sa mga kadagatan, baka po may nasapud kamo na mga parasira na hali po sa tabako, asin hali sa viga sa Katanduanes, baka pwede tabing ipaabot nindo sa pinakaharani na otoridad an sa indang sitwasyon, no? Pizza uno pa din nagharali, no? Hanggang ngunyan, hindi pa ho, wala pang balita. Last na contact, pizza dos, mga tugang ning alas 2 ning maaga. Iyon ito, so ultimo na nagkadarangugan sinda. After that, mga tugang wala na. So, pizza 7 na ngunyan, no info, tabi na nakukuha. So, sana po, sa mga harayo, sa mga party yung Samar, sa Mayasbate, sa Kamsur, baka po may napadpad dyan sa Indo ng mga kababayan tang mga parasira. Pakiano na lang po tabi. Asikaso na lang tabi. Ngani na maging ariglado na, maasabutan ka mga kababayan na ngunyan mga tugang masabutan ninda kung ano ang kunyan ang sitwasyon ka mga kababayan ta. And we are hoping na sabi nga ni Kayan, buruhay pa ito pong mga parasira. Talagang arog ka ang mga tugang ka dipisil ang pagsira.
Kaya siguro sa nagulo, mahal talaga sila. Alawigon ang bibiyahe, yung gano'n naman, mabiyahe ka pa siring duman sa Pacific. Ta duman ngayon may buya, di ba? O, halawig ang bibiyahe. Yan saka kung iabot po kay Bako Maray na panahon, kung may Surosubasco, yan po ang medyo, taratagilitan sa mutuya po ng mga kababayanan na upo dyan sa dagat nagtatrabaho. Iyo po. O kaya ang pakiuron, kung igwaman databi na nahiling kamo na mga presensya kaining mga nawarang parasira na nakarulunod sa bangka, baka po tabi pwedeng may paabot sa mga pinakaran ng otoridad. Pwede sa Coast Guard, pwede sa police, tanganing makarelating information sa pagitan ng mga communications diyan po sa Tabaco City. Kina Sir Jill na mula to sa CDRRMO o kaya po sa Ipaturakan Pulisya o sa Philippine Coast Guard, tanganing ma-update man sa mga kababayan niya itong naghahalat, naghahanap po sa mga parasira na ini. At talaga pong hadit na mga tugang sa mga kapamilya ta. Bako man nga arog kaan pag minaharalay sinda, minasirimbag sa telepono, buda ngaya minabalik man tulos. May arog niya hanggang ganyan daing balita sinda kaya nahadit man tabi. Yo. Okay, so mga kababayan ta pakiuron po tabi sa mga nyaon dyan sa mga gilid kan kadagatan, sa mga nyaon po sa mga isla, baka pwedeng mahiling-hiling ta and then makapaabot po ng mga impormasyon. Iyo po. Sa mga pagiribat sa Kabalikat Civicom all over the Bicol region and all over the Philippines, yan. Baka pwede ho na pakipaabot, paki 10-5 kung may mga nahiling po kamo dyan, mga tugang na mga personang nawawala, missing na mga persona, mga tugang dyan po sa satuya pong palibot. Mga mga parasira na halipong tabako. So 5, tapos may 4 na hali po mga tugang sa Biga sa Catanduanes. Nagiribanan na sindang pasiring sa Pacific. Hindi, iyon na po yan. So last na na information na sigun sa mga kapamilya, pizza dos ang last na nagkauron na madaling araw. After that, wala na po. Hanggang ngunyan, pigahanap na. So nagagad na sinaling tabang mga tugang sa mga otoridad sa CDRRMO, asin po sa Coast Guard na tibaad lamang masapud o kung saan man nakapadpad, makapaabot ng impormasyon, manungod po sa whereabouts kaya pong mga nawawara na mga parasira tabi. Yo. Okay, so tarabangan ta. Tarabangan tatangani po na makabalik man sa inyong mga kapamilya. Tabata talagang kunya na difficile na. Difficile talaga ang buhay kan mga parasira diyan po sa dagat, bibiyahin nila halawig ta dahil nang sira digdi sa tampi. Naubos na. Dahil ang istara doon sila sa halawig. Iyo po yan. Mabiyahe, magamit ng bangka na bako lang di sagwan yan, di makina. Di ba? Magasolina ka, madara kang yelo. Tangani pag may nadakop ka duman, yeluhan mo na, hindi marugok. Arag ka ng buhay ninda, di ba? Kaya po, tabangan ta. And let us pray, mga tugang na buruhay pa man, ini pong mga kababayan tampiga haranap kasi ng kapamilya. Iwan na mga kababayan ta. Alright. O bueno, mga tugang, gurano ng kamatis dyan. Mahal ng kamatis talaga, Mahal ng kamatis. Sa Manila, 20. Ang sarang pidaso. Hindi ko digdi. Pero talagang nagmahal na. Nagmahal talaga. Pati so antak. Antak 180. Ang kilo. Jackpot na naman kaya ni si Roger na milyari. Ako nakapagtanong din na tunaw, di ba? O yan. Tama-tama, ngunya na Enero, pwede ka magtanong ng kamatis doon. Tsaka talong, ito mga gugulayan talagang paborito ta. Iyon nagmarahal talaga. Because of kulang yung supply, tapos na-aggravate pa kayo bagang so nagkapigwan ng problema sa biyahe, mga tugang dyan sa Kunyan, sa Lupi, sa Camarines Sur, maraming ta okay na. Dahil nga kapig deliveran. Dahil nga kapig deliveran nga kang dahil nga nag-abot ngayong delivery. Yung mga kang Kunyan. Kaya yun nga napig maliugot baga. Kan sa yung mga local officials na kung kaya man sanang patubuon digdiyan ng mga bagyo-like vegetables, digdi na sana.
Di ba? Kung kaya masanang patubuan dito, magparaasa kita, di ba? Arog ka na nagka-problema sa biyahe, di. Wala tayong supply, by principle of law of demand and supply, pag kulang ang supply, malangkaw ang presyo, di ba? Alangkaw sa demand, malangkaw talaga presyo. Kaya, yan po, magtaranim tayo. Yan ang, mag-green revolution na, giraray. Di ba? At least magtanim ng gulayon, mga tugang na yaon baga nakalista sa bahay kubo. Pero nga ni John yan na vegetable sa bahay kubo, 18 yan. 18 gulayon sa bahay kubo. Ayan, at least makapagtanom kita dyan ng maski kabangasa na. Di makabawas-bawas na sa gastusan ta, saka masiguro ta na masustansya sa tuya pong pikakakan. Tayo po yan sa tuya na dapat nag-i-rebon niya na nakadakol na ng mga pilang sa itong pagkaon na nakakapiktar sa mga lawas ta. Orog baong kita ta instant. Ayos nga, dahil na no cook. Tubig siya na yung mainit, ayos na. Ito pala, may problema kita. Ano ito sunaagyan ko kasubagod yun na estudyante, nangon yan, mga tugang nasa stage 5 na chronic disease, yung kidney. Ang buhay niya, magparakaon Jerome ning noodles, buda ning soft drinks, mag-inom ning soft drinks. Iyon na ito sa cycle kang buhay niya hanggang sa madiscovery na sana. Kan nagparakulog sa sayang tagiliran, di na sa hospital, na-find out kan doktor na stage 5 na yung kidney disease niya. Kaya nirekomendar siyang i-dialysis. Yan, nag-dialysis na. Mariray na tabi, nakarecover na. Pero yan po ang abiso, babala sa mga kababayan ta. Huwag kayong masyadong kaano dyan sa mga processed foods. Yan bagang pigsasabi ko naman sa Toyang Health News na niyaw nakatago ngayon sa processed foods ang askad, ang asin. 70% daw mga tugang ng processed foods mayroong asin na nakatago. Diba? O kaya duman sa mga kababayan ta, luhay-luhay sana. Remember, 1/3 lang na kutsarita ang need kan lawas ta everyday. Sabi kang mga eksperto, di ba? O kaya po, ingat-ingat kita din sa mga pag-iinom ta dipisil ng magkahilang ng mga kababayan. Alright? O bueno, standby lang, mga kapatid. We will be back after this. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras
Oras sa Radyo DCGB, eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sa giraray na siniguro kan Philippine National Police o PNP na wara sindang namomonitor na seryosong patakot sa seguridad kan publiko sa pagselebrar kan traslasyon na 2025. Sigun kay PNP Public Information Officer Chief Police Brigadier General Jean Fajardo, day sinda mapababa nin kalasag kundi sa indang mas papaiguton ang pagbabantay dangani na masiguro na ligtas asin na peaceful ang pinakadakulang prosesyon na pinagigibos sa nasyon na kada taon. Sinabi ni Fajardo na apera sa mga nakauniforming pulis, igwasindang ipapakalat ng mga nakasibilyang pulis na masabay sa prosesyon kung sain ang mga ini anhali sa PNP Intelligence Group na nakatokang mag-anap nin mga importanteng impormasyon may kinaaraman sa seguridad kan publiko tangani na tulos man an mga ini maaksyonan. Enot ng tinaawanin to kakan PNP an Anti-Cybercrime Group para sa Digital Intelligence Monitoring asin na gathering mantang an Highway Patrol Group naman an matabang sa pagmamando kana trapiko asin kan crowd control. Mientras tanto, padagos man ang pangapudan kan PNP sa mga mapartisipar sa traslasyon na prebentaran ang pagdaranin mga mamahalo na gadget, pagsuulot nin alahas asin iba pang kagamitan na makakakua ni na atensyon hali sa mga kawatan. Yan ang pangalas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Muhasagan, inumagan! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Uwasagan, inumagan! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake, kaya buhos agad, inom agad. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, boss mo yan, te. Boss mo yan, bro. Pray until something happens. Diretso po kita mga tugas to pong programa. Hoy, condolence palan kay Jabolite. Kay Joel Lobas Mendez. Sa mga kabilang buhay na po siya, no? Condolence po tabi sa family. And RIP kay kay Joel, kay Jabolite. Okay? And then syempre naman po sa mga kababayan natin, mga misis o rikas-rikasan, taod na naman, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Okay, Papa Mar. May increase pala. Jesus Maria Joseph. Para katurog ka sa pansitan, oy. Kaswago pang alas 6 ting aga. Piso John sa gasolina. Talagang dahil na makakabalik sa dati. nasa 13 baga pesos na inilang kaukan last year. Ali duman sa dating original na presyo, nadagdagan ki 13. So, ngunit may dugan naman na piso, di 14 na. Sa diesel, baga tugang, may dagdag na 1.40. So, yun na po yan, ang satuya na kunyan. Kaya, daw na talaga ang mass transport system. Ha? Ano na daw nangyari sa tren na di? Iyon na sa nakutay ngayon ang pwedeng alternatibo. Kundi wala ho. Di na natin alam kung ano nang nangyari. Yan. Pagkatapos ito po na mga iba pang mga highways na pinagagiribo, at least sabi nga ni Kayan, mga tugang tibaad lamang may mangyari na dyan po sa train. Binaragwa na daw po sa kunyan. Binaragwa na daw sa mga release. Pagkatapos itong kunyan, mga tulay, tanganing diretso ang pag-aagi, ang pagdalagan. And hopefully, makaabot man tulos man yan di mga tugang sa tuya pong palibot. Now, makaabot tulos yan ta, medyo repisil. Okay, sige po. Di tama kaoron si kunyan. Dito na makauron si Ma'am Ans. Nag-ali na. Ali na pala. Okay, sige. Next time na lang.
May asikaso si Ans. Okay, anyway. Okay, dumaan po sa mga kabarangay po natin. Ayan. Papa Mar. Day na ngayon kita makasukbit badil. Ay, iyo po tabi, bawal na. Magkuha ka na ng exemption dyan sa Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns. CBFSC. At pag ikanada ko palang kaini, may padusang pagkakapreso nin sarong taon hanggang 6 na taon, 1 to 6 years na imprisonment. Tapos, permanent disqualification from public office. As in pagkawara kan sa imong karapatan na magboto. Ayan. And then, iyo po yan, mga tugang kunyan. Kaya di magparakaraw-karaw dyan sa kunyan. Sa mga pigbabawal, mga tugang dyan po sa gun ban. At di kita mabugtak sa peligro. Iyo. Okay, so kung kita po mga kunyan, mga gun holders, magagadungo na ning ning exemption tanganing kung machimpon man kamo halimbawa kan checkpoint ay di igwa kamo may filing na papeles na nagsasabing exempted ka muna magsukbit kaan o magdarakaan. Yeah? Normally mga negosyante, as in yung iba pong mga medyo may peligro sa buhay, tigtutugutan man po yan. Okay? Alright. O, para duman sa mga kababayan mga tugang, sabi kan sarong abakalero na nag-text sa kuya kasuhapon matapos na maka-interview ta mga tugang si Director Molina kang PhilPida. Sana ngaya mangyari. So ayuda. Nag-request mga tugang so PhilPida Bicol duman sa saindang central office sin nagkapag-konektar mga tugang kay Senador Cynthia Villar para matawan mga tugang ning at least 10,000 na ayuda pero tatrabahuhan ninda ito po na mga paratanom taning abaka yung mga abakalero nagulpi mga tugang. Although duman sa katanduan is duwang klase pala duman tuminaan ang damage. Sarong moderate, sarong heavily damaged. Ayan. Pero, may mga napakinabangan pa man ngaya. Kaya, mahalat kita ning nagkapirang bulan bago pa yan, magturubo giraray. So ito, supigahagad na at least kaya matawa ng 10,000 pesos kada saro. Bako lang so mga taga-Katanduanes kundi may mga may mga iba pang abakaleros na dapat matawan. O di sabi kang texter salamat ngayang Sir Mar tanahapot mo yun tahaloy na kami naghahalat. Naglalao mo ba kasi Director Molina na sana ngaya ma-release na tulos nag-assure mga may pundo ngayang makakawaan. Ayan, di ba? Di halat-halaton ta po. Wag susuko. Yan po tabi nga niyang sabi nga niyang abaka mga tugang yan ang nagpropel kay ito ning ning pag-abanti kang mga kababayan tang nasa mga harayong mga lugar sa mga bulod-bulod kan mauso kay sa cottage industries mga tugang mga 70s to 80s yan dakul po na mga talagang kami nga ito nagsasaralapid kami nagtatarahi ki mga tugang ki kunyan mga itong mga pahidan di ba mga floor mat di ba mga doormats di ba kundi ngunyan iba na mga tugang at least sabi nga ni Kayan bubuhay nagkukusog-kusog na naman ang demand although naapektaran mga tugang gaitong so pagpagibo ng bagong klaseng papel na kwarta
ay plastic ng kwarta pala, hambak ko ng papel. Ayan ang mga kunyan, medyo ngaya dorodepisil, nababawas-bawasan ngaya. Pero ngaya, day masiguro kung dito sa Bicol, pirang porsyento ang nahali, kumbaga na apiktaran, makaiyan po na pag ano yan, ang nagagamit mga sa abaka, pirang porsyento kang sa abaka industry ang napapaduman mga tugang sa itong pagpagibo ng kwartang papel kang Pilipinas. At igwan ang nagkaharali naman ng mga denomination. So, padagos lang daw sa pagtanom. Ha? At ang ani po na makunyanan, maipnuan itong mga pagkukulang sa mga bakante ngayang mga tanumana, di ba? Tanumana, tangani po na mapakinabangan. So, diban po sa mga kababayan tayo dyan, bata ang katanduanis baga. Yun, so, minarkahan man na abaka capital of the Philippines. Di ba? Kundi kang inagyang kang bagyo, may mga lugar po talagang heavily damaged siya. Kasi ko man, lugar na moderate sa naman. Pero pwede pa. Pwede pa ngaya. So, asikasun, ay pagpabayaan. Di ba? Tayo itong sujismil, kunyan da ito gagamiton sa pag-clearing, kan sa indong mga tanuman, di ba? Pagtanom, ding mga dagdag na kunyan, na abaka, tanganing magdanay po ang industriya. Yan. Kaya, kita nga ni, mga tugang, kanapasar ka diyan sa barangay Alimsog, uy, ko pala dyan ang mga nagigribo ni mga bags na magagayon man ng pagkakagibo, di ba? Out of yung burlap, di ba? Yung inabol na kunyan, na abaka. May nagigribo dyan, may women, women's group na na talagang nagigibo ng mga bags sa iba pa na hali po sa abaka. Ayan. Di dako lang bagay po ini, mga tugang na pagturuang-tuwangan kan gabos. And salamat din. Diyan po sana isip kang Pilfida na magaganin tabang naman sa nasyonal. Sa indaman talaga rin, masindang pundo para dyan sa Arugayan. So nakapag-connectar, and then sabi pinaapod na sa Senado. Diba, lamang mga tugang ma-expedite yan, makarelease tulos, pasado naman sa budget baga for 2025, di nganing makakunya na pirang bulan na mga tugang na medyo maluyang kita ka mga parauman niya to ning abaka, ay di makadugang-dugang lamang. Tabatangon niya na yan, mga tugang, kan Disyembre pa lang, kuminas kaso inflation, yung ginunon mo una, pabarato ng pabarato, kumaskas na, from 2.5 naging 2.9%. Ayan, although sabi kang mga ekonomista, way below pa man ngayon, duman nga sa talaga ngayang target, ha? Ayan, okay lang pala ngayon. Pero, mga tugang, duman sa report kan, PSA, nagluluwas na ang nagbusol kan pagitaas mga tugang, iyo ang presyo kan housing, tapos yung elektrisidad, tubig, yung gas, iba pa pong fuels. Yan sa mga rason kang pagitaas po mga tugang kang inflation, headline inflation. Okay? So iyo po yan ang mga updates ngunyan. Ewan natin sa mapaapon naman yan ng PSA Bicol, and maraman ta kung pirama ng ano man ang sitwasyon mga tugang kang inflation rate nigdi po sa Kabikulan. Di ba? Sa mga masunod po nga, baka next week, no? Magpapod o baka within this week, magpapod po ang ang PSA, manungod po diyan. Okay? O bueno, mga tugang, ngunya na taon, kan 2024, last quarter, nakaregistroan sa tuya po na mga autoridad, partikular kang Bangko Sentral ng Pilipinas, nin pag-itaas kang numero kan mga Pilipinong nangutang. Nagdako na ito, siyempre ngayon may pambayad kami ma-13th month ngayon. October, mga tugang nanutaran, ang paglangkaw. Pero, ang sabi kang Bangko Sentral, ngaya
pigapod na posibleng death trap ang sarong individual na tuod ng mangutang kada bis na natitika po dahil po sa kakulangan ng income. Pero may rekomendasyon po ang BSP sa mga lubog sa utang para daw makahawas na magkaigwan in debt stacking kung sa iniinuton na bayadan so may pinakahalangkaw na interes. Ayan po tabi adi, mga tips nila. Ikadua, debt is snowball. O ani kadua ngayang bayadan so may pinakasadit na balanse o amount. Yan, ikatulo, loan restructuring. Yang kaurunon, so asinagadan po ang bangko o lending institution na maging flexible as in affordable ang pagbayad na daing penalidad. O iyo po yan ang mga kunyan. Talagang kadakol ang kunyan. Kadakol po ang mga kababayan tang di maiwasan talaga mangungutang para lang ang maraot yan. So nangutang ka tanganing may bayad mo sa utang na ngayon. No? Kung sa inutang mong iba. Hindi, naging cycle na, di ba? Naging cycle na utang ka dito sa kabila para iipno mo duman sa kabila. Ayan, tapos utang ka na naman. Ayan, hanggang sa nabaon ka ng todo. Di ba? Manage your, sabi nga ni Ken, meager resources. Di ba? Do not spend beyond your means. Kumbaga. And then, magbakal suma kaipuan sa talaga. Kaya ang talagang epektibo talagang tip, mga tugang pag masaod ka, as in ma-shopping ka, magdara ka ng listahan kan kaipuan mong bakalon. Tayan talaga, sureball talaga yan. Diba? Sureball talaga na ang mababakal mo mga tugang, so talagang kaipuan mo sana. Minsan kaya may mga kababayan kitang nadadaraduman sa impulse buying baga. Na maski dahil magkaipuhan mga tugang bi bakal-bakal tamili may promo ngaya hanggang sa ayun na po na kunyana nagkaigwa na ning talagang problema sa buhay ta. Okay? O yan mga kabarangay. Alright, and reminders man dumampo sa mga kababayan ta na mga may sasakyan na ending 1 yung ending kang plate number nindo 1, o yan, magparehistro na tabi. Tanganing day kita magkagawa ng problema. Tapadagos ko niyan ang LTO sa indang roadside inspection to make sure na sa itong mga kababayan, mga tugang, tama ang paggamit ng sasakyan. May rehistro, may driver's license, as in roadworthy pa ang mga lunadan na nagdadalagan po dyan sa Tinambo. Yun ang mga sabi nga ni kaya ni mga kunyan, mga tips ngunyan kan mga kabarangay ta. Alright, ay, punyari siya sa sige daw. Walang daw si Panay Hans. Dahil mo na nakali. Walang daw si Hans. Para makahistorya ta. Diba? Hello po. Ayan. Hello, Hans. Good morning. Yes, sir, more. Good morning Ayan. po. Good morning po sa mga parantaban. Mga tugang kaibaan ko po sa kabilang linya ng telepono ang tagapagtarampukang Alba Electric Cooperative. Ma'am Ans, may query lang kaya dita kasuhapon fight na sobrang up duman sa minamahal kong bayan. ano da ang dahilan ka ito kang Pasko ngayon magayununon nga sa serbisyo bigla kaya ngunyan ngayang nag New Year na route na naman ngaya. Opo, actually, Sir Mar, kang nakalihis bagang taon, pre-Christine, before magbagyong Christine, naayos na duman sa tuyang binugtak na recloser. Dyan sa may sad address pa siring sa naman tao. But again, nagkaigo kita ng problema,
syempre nabagyo and may mga kaipuhan ayusun duman. So nagbukta kami inayos ito, but right now we're configuring the settings. Siguro sa ito sa mga naiiling ni Sir Mar na possible reasons why namamatian giraray and power interruptions dyan sa SMF1 and SMF2. Yun, takon yan daw. Bako ngayang karaw-karaw, sunod-sunod ngaya. Yes, actually, we nag-check ako duman, Sir Mar, sa in-charge kang records kaya talagang notable so naging power interruption sa dawang feeder na sa Misericordia substation. And sa pa po sa mga naiiling na kausa kang trip off is may mga areas na naman po na highly vegetated ulit. And ito ngunyan ang bigasi kaso kan sumuyang technical teams, probably magkakaigugan rin in line clearing. And so pa po sa mga ini naman po when it comes to scheduled interruptions. So ongoing ta po bagang pigigibong substation dyan. May talagang nakalatag ito ng mga scheduled interruptions. Ayun, okay. Mamaan sang saro sa pighihiling ninda na piglalauman talaga na maresolveran talagang to marahiyan na serbisyo dyan. Pag nahamana da itong substation dyan sa Bicol, ano pong update kayo ni? Opo, as of now, talagang magpa kami na ongoing na ang satuyang construction dyan sa Salvacion substation ining sa may Bicol. Sa ngunyan, kung babalikan ta po last year, may igo kita nin settle na problema, may nagkapira mga residentes na dahil nagtutugot na right of way. magbuktak nin mga right of way, magbuktak nin mga pole. But luckily po, sa help man po kan LGU, Santo Domingo, nagturugot na po siya nagkapera ka mga residentes. And once po, all in all na po sindang nagtaon in right, manungo dyan, dire-diretso na po ang pagbuktak kan mga poles na syempre gagamitin daw when it comes to the transmission of our energy. And hopefully, matapos na po ini sa lalong madaling panahon. Tapos po ini sa mga magiging rason kung mapupundo possibly na power interruptions dyan sa SMF1 and 2. Ayun. So, kunyan yan, pag naging operational yan na substation dyan sa Bicol, sa Salvacion, iyon na yan ang masupply ng kuryente duman sa mga tulong isla? Yes po, opo. Saro, ini sa mga makakatabang kasi saro baga sa pigiling ta Sir Mar, so distansya before kining substation. So ang ginibutan nagkakita dyan panibagong substation para masuplayan so mga hararayo ng mga barangay, including ining pasisiring dyan sa mga isla na kan Santo Domingo. Ayun, may initial timetable kung rin posibleng matapos yan? Well, initially, Sir Mar, we targeted it kan December, but due to force majeure events like ining mga calamities na-disrupt po so sa tuyang schedule of activities duman. So hopefully, ngunyan, ongoing na po iyan giraray. Hopefully, matapos na po ini sa lalong madaling panahon. Ayun, opo. Okay, yung tabi, Ma'am Ans, unless po na may gusto kang ipaabot pa sa mga kababayan, announcement from your office, please go ahead, tabi. Yes po, ini na lang po siguro Sir Mar, pangapodo na lang po sa samuyang mga member consumers. Please pay on time sa indong mga bills and kung ma-avail po kamo digdi, please follow ang traffic rules na po digdi po sa satuyang drive-thru dahil dahil po ngunyan ang nag-avail. Iyon man lang po Sir Mar. Ayan, thank you very much Ma'am Ans, mga tugang Ans Galero, hali po dyan sa Alba Electric Cooperative, yan, para po dyan sa mga kababayan mga taga Santo Domingo. Yan po, may problema yung recloser ta. At saka may may mga lugar naman na highly vegetated na naman, kaya ito naman ang asikasuhon. Pero with high hopes kita na matapos na tulos yung pong substation ngayon mailing tang improvement from dumunin do ka ito kan bago pang sanayan na Santa Misericordia substation. Biglang huminalang ka sa kuryente kumbaga sa supply, so bultahi. Takang ino talaga, nag-aabot na sa ng 150. Di ba? Kaya lang, siyempre sa kadakol lang nakakabit, talagang medyo nagbabaan naman. May mga nagkapiraning lugar na maski naman minsan sarong sa Santo Domingo, pag na late ka nang magpailaw, di na nailaw di ba? Di na nailaw yung isang lamp doon. Pero kapag pinilaw ang atang pa nailaw siya. Kaya lang minapalsok din, Pag nahaman yan na substation dyan, mga tugan na pigibo,
Long overdue na yan eh. Matagal na yan eh. Na dapat na gawa. Kaya ito pa. So at least kung yan ay pagkapadagos na, nasettle na sa mga problema pala sa right of way, kaya tirindog na sa mga poste na haralangkaw. Para po agiyan ta. Iba man ang linya na madalagan dyan, mas halangkaw ang bultahe na madalagan dyan. Kaya hinalangkaw nga ni. Kaya baga, daipig papabugta kaning mga karong sa irarom. Sinday pwede na ngaya may mga kunyan, may mga unang kakaulang dyan, halangkaw ang bultaheng madalagan dyan. So hopefully, dahil nagturugot na sa mga nag-upos ka ito, dahil nagtutugot ka ito na bugtakan kan sa indang poste, na settle na, ay di maging dire-diretso na po ang trabaho, hindi na magparauran pa. Ayan, mga kababayan natin, ang sa tuya pong updates, ali po yan sa Albay Electric Cooperative. Dugang at ang istorya, ali po dyan sa luwas, partner Alar Mario na sa linyaman. Partner Al, good morning, please come in. Yes, good morning, Garay. Sabi, partner, hidali na ni Alcalde Pido Garbin Jr. ang proseso na ma-download na sa Legazpi City Health ang budget hali sa gobyerno nasyonal para makatabang na ma-improve ang operation para sa mga pasyente. Sigon kay Garbin na ugma siyang marahay dahil hinagad niya na kay Congressman Saldico kana ko Bicol bilang chairman kan Committee on Appropriation na matawanan additional 50 million na budget 5-0 ang Legazpi City Health katangayot na simana. Alagad ang kaugmahan niya dahil ang sabi ni Congressman Saldico kulang ang 50 million na yan. Dublong ko. Dublihon ko kaya yan, libohon kong 100 million. Ayun, Kaya nauugma siya bako sana para sa bulong ang may tatao sa Legazpi City Health mo yan, kundi pwede nang gamiton sa iba pang mga pasilidades para lalong ma-improve ang serbisyo kan Legazpi City Hospital, I should say. Sabi ni Garbin, dahil nabanggit ko pa na City Hospital ang Legazpi City Hospital. Opo, na kung manonotaran daw diyan sa Legazpi City Hospital ngunyan, talagang limitado nagiging serbisyo. Igwa man ki naitataong tabangan dito hospital sa mga pasyente, kundi sagod sa namin sa konsultasyon maski nga ni alcohol, ikukurulang ko lang so mga nurses and doctor dyan nagdadara pa sa diring alcohol. Pag abot sa bulong, mabakal ka sa luwas. Kaya anyway, kung mangyari na ma-download na ining 50 million para sa Legazpi City Hospital, na kulang tabang ini plus gigibuho ng 100 million ni Congressman Saldico. Kaya yung man yan ginaugma ni Mayor Garbin na pigigibuhan na nila ng remedyo na may dali ng proseso para sa lalong madaling panahon at least mo na first quarter kan taon mai-release na ini asin mapakinabangan na kan Legazpi City Hospital. Ayun, so bako lang bulong kundi pati kaipuan garong ikipahi adi. Opo, magagamit. Mga ekipahe ang priority kan Legazpi City Hospital. Depende na sa administration sa management kan nasambit sa hospital. Yan ang mapapaduman iyan 100 million na pig proseso man asin pigis persos kanako Bicol, lalo na ni Congressman Saldico na sa Roman Legaspeño. Yeah, tapi partner, ang mga dagdag pang informasyon digdi sa Albay District Area, Alar Mario, DCGP. Thank you very much, Father Al. Yan po ang mga updates. Manungod po dyan sa pigharat ng funding. Dyan po sa Operation Can City Health, Legazpi City Hospital. Yan. Iyo po yan so, nariparo
kan mag-asumir sa pwesto si Attorney Pido Garbin bilang alkalde, mga tugang kan syudad. So, may mga kulang na kaipuhan kaya nagagading akudir mga tugang duman po sa National Office. Sa bahagi po ni Congressman Saldico, nagagagutang 50 milyones. Doblong tangaya, kulang yan na 50 million, gibon tanang 100 million. So yan ang pigahalat ngunyan na ma-download, tangani pong magamit na. Pigsi siguro man duman mga tugang na iyan para po sa magayon na serbisyo kan ospital, aramtaman sa nabaga na ano yan, pigdadayo man po yan, makulang ka mga Tagaligaspi kundi maging kang mga kataraning pong mga lugar. Okay? So, duman sa mga kunyan, mga kababayan iyo yan so pighalat na funding. Tangani ngayon na masiguro na maging ariglado man ang serbisyo. Ang healthcare talaga numero 1 po yan. Okay? Duman sa ano yan, mga kababayan mga tugang, gagamiton ang pondo para po duman sa kadagdagan na bulong, tapos x-ray, CT scan, asin iba pang mga gamit. Ang sabi nga ni Kayan, kung in kaso nga ano yan, magibunin kasunduan sa ACE, kung ano yan, buda sa Tanchuling Hospital bilang referral hospital. Kuning kaso bako sa suficiente sa pasilidad duman sa ano yan sa City Legazpi City Hospital. So yan ang mga nagkapi na po ng mga sabi nga ni Kayan, dagdag and parte kan pondo hiya po ang medical assistance para sa mga indigent o kapusabuhay, sabi pa yan ni Mayor Garbin. Alright, o sige po tabi mga kababayan, oras na to alas 11:37 na ning pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na!
Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga kapatid. Nako, ang bilis-bilis ng oras natin, mga kababayan. Madali na naman. Mga tugang ang satuya po na kunyan, karawat. Yung Ligaspi yata ay nagbibid na maging host, mga tugang kang palarong Bicol, ade. Now, ang satuya po na provincial government, naramdaman ko, garo nag-alokar ki pondo, mga tugang, para magamit digdi sa palarong panlalawigan. I think February yung palarong panlalawigan, adi. February. Garo kunyan yan. Second week kang February. Mga tugang yung palarong panlalawigan, nagigibon siyempre. Diyan po sa ano yan, sa provincial sports complex. Diyan baga to, mga tugang sa ginubatan sa Morms, na sabi nga ni mga tugang, iyan dakulang bagay para sa mga atleta na mahasa, di ba? At saka ma-qualify para po sa palarong Bicol, di ba? Pagbutin nyo mga bata. At sana maging magayon man ang mga pagano yan. Pag-asikaso, mga tugang kan, mga ano yan, mga athletic official sa mga kakiantak. And then makapili talaga kita ng mga matitibay. Tayo po yan ang kaipuhan, mga tugang ngunyan pong mga panahon. Mag-excel sa sports. Di ba? Kaya po kasi na may mga talagang gamit pagkatapos marirahay man na sabi nga ni kaya ni ano yan, marirahay na pagkunyan, asikaso, pagtugay sa mga gamit ninda, asin siyempre sa proper training. And then siyempre so istaran, marirahay man dapat. Yan. Okay? O di sa mga kabarangay sa mga kababayan natin, mayroon pong announcement nin power service interruption sa January 11 and 12. January 11 and 12, mga tugang, Sabado, Domingo. From 8 a.m. to 9 a.m. Ang rason is substation Washington Feeder 3, three-phase Tagongtong Recloser. Yan. Porsyon kang Barangay Taysan, Barangay 68, Barangay Mariawa, Barangay 61, Barangay 62, Barangay 64, Bagakay, from 8 a.m. to 9 a.m. yan. Tapos may 8 a.m. to 5 p.m. Ay, yung medyo ralawigin na, no? Barangay 66, Bangkiruan, Barangay 43, Barangay Imalnod, Barangay Bariis, Barangay Kagbakong, Barangay San Francisco, Barangay Buenavista, saka Barangay Kabugaw. Portions kang Daragang, Albay, Barangay Anislag, Canarom, Mayon, San Ramon, Villahermosa, Bigao, San Rafael, Nabasan, San Vicente, Grande asin Ibaugan. Siringman, ang munisipyo kan Manito. Ang reason, restoration of distribution lines from single phase to three phase line from Barangay Bangkiruan, Legazpi City to Barangay Kawayan, Manito. Tapos may right of way vegetation line clearing. Yan, pwede na pong may balik ang tulos ang kuryente pag natapos na po so patrabaho. Ayan po sa Sabado, Domingo po yan para doon sa mga kababayan natin na padagos po mga tugang na
nag-aasikaso man. Alright. Mga kababayan natin, may mga naglilibot ngaya, Papa Mar, na ano yan, nagtutok-tok sa mga arong may darang subri. Nangyari, may badyaw pa. Badyaw pa. Nangyari, may badyaw pa ngaya, naglilibot pa. Alright, diba sa mga kababayan natin, medyo medyo may mga kunyang pa, may mga nadidipisilan pa, mga tugang, kunyan to sana, surosusteniran to sana pangatugang sa tuyang mga pangaipo. Ngani po na maging ariglado man ang gabos-gabos, mga tugang, pagabot po kang aldaw. Alright. Duman sa mga kababayan ta, yung yung inflation mga tugang o pagmahal kang barakalo ng serbisyo kan Disyembre nagkaskas sa 2.9%. Yan po ang report yan kang BSP kang PSA. Alright, and then sa mga kababayan ta ngaya, Papa Mar, good morning, may humabol pa pala sa listahan ka mga naputukan. Iyo po ta, kunyang baga, may may anong tawag dyan? Igwa baga ning reporting hanggang pitsa 5, ang pitsa 5. Iyan, so yan. So mga report lang doon sa mga Sentinel Hospital. Pero guwapo pa lang ka ng mga day na i-report eh. So, mga day man dinalagan duman sa hospital na ito, day man na-record, di ba? Kaya duman sa mga taga-Bagantabay, medyo kunyan sa nakita. Day na magdagdag pa yan. Sa masunod na taon, day na magparagaramit kang paputok. Tanganing day madiskwido. Okay. Papa Mar, kumusta ang panahon tabi? Ay, ang panahon po ay ayos man. Kaya lang, talagang mamamatenta na po ang malipot na panahon. Poon ngunyan pong Enero hanggang Pebrero, sabi po kang Pag-asa. At ang sabi, mga tugang, so malipot na paros halis sa northeast monsoon o amihan, nagkusog. So, ang sabi kang Pag-asa, ang peak kang cold weather sa Pilipinas, particular digdi po sa Luzon, minadurar from January up to February. Ayan po, tabi adi. So, ihanda ang mga jacket. Basta ang importante po ngunyan, walang low pressure area na nanotaran, mga tugang, ang Pag-asa. So, at least good news po yan. Pero siyempre may mga isolated na mga pag-uuran, kaya dapat po tabi na bantayan tamang girarayan sa tuya pong mga harong-harong kasi ng mga lugar. Okay. Ang sabi pa, mga tugang, sana ngaya, pagabot kang aldaw, maging mainit na tangani ngayang day naman mga kunyan, day naman magkaigwa pa ning problema kita. Ang yada di. Taginit na, nag-uuram pa ngaya. Ayan po tabi, adi. Basta duman sa mga kabarangay natin, mga tugang, padagos lang ang sa tuyang pagtugay-gay pa sa mga nagkakapira pong mga bagay-bagay. And then, ang sabi po, yung PhilHealth, nagdagdag na po yung mga benefit package. Ay di, avail natin, including pala pagpabulot ng ipon, ayos na. Yung emergency pagpabulot ng ipon, ayos na da. Kaya duman sa mga kabarangay ta, padagos lang po ang yan, pag-asikaso. Okay. Good morning, Papa Mar. Haloy na akong gusto ta ka mahiling. Di garing ako nalulugaran. Harayo kaya ang Ligaspi. Uya ako sa Katanduanis. Mangyari. May sanata. Malay mo makapasyar kita dyan sa Katanduanis. Mahiling mo ako. Okay.
So sa mga kabarangay ta, padagos po naman ang satuya ng mga LGU sa pag-establisir kay itong pigapod na Business One-Stop Shop para sabi nga ni kaya ni ma-facilitate ang mas makaskas mga tugang na pag-asikaso kan sa indong mga business permit application. Ayan po tabi. Adi, tayo na yung yan ang mga kaipuhan naman. Ma-renew kan mga lisensya, kan mga tindaan, kan mga negosyo. So kaya iyan po tabi ang mga kunyan. Dapat na asikasuho naman. Kasarabay naman dyan sa mga ahensya na dapat po mga tugang na mag-asikaso sa Indo. Di titiri po na sa sarang lugar tanganing dire-diretso sa ka magparaburubungo kung sa pag lipat-lipat ka sana kilamisa ang BFP para po sa fire niyan po dyan, no? Para maging ariglado. Sa pagkakatampungon yan talagang dapat po mga tugang na kunyanon ta siguro ang negosyo ta kahit pa paano nakakatulong po yan sa mga kababayan nato. So iba nagkaka-empleyo, mantang sa iba man mga tugang nagkaguning dagdag na hanap buhay, kaya po asikasuhon ta ang mga bagay-bagay na yan. Alright. Okay, Papa Mar. What if rikisa su auto pati sa mga trunks ay bawal po ito. Pwede mo man ireklamo po yan. Pwede mo man ireklamo. Pero brief na po kayan ang mga kapulisan ta kung anong gigibon po ninda. Na sinday na brief na na talagang diyan po sa sa mga checkpoints lang yan plain view ang gigibuhon not unless na nai-alarma ka mo. Di ba? Not unless na nai-alarma ka mo. At kung nai-alarma ka mo, talagang pupundo nga mo dyan, rikisaon ka mo dyan. Kung may dara ka mong kontrabando. Di ba? Pero kung daiman, normal sana ang pag-agi dyan sa mga checkpoint. Mailingon man sana po yan pag-agi nito. Di okay na. Di ba? Basta at least sabi nga ni kayan, sana makatabang naman yan sa pagbawas kang krimen, mga tugang. Ayan, alright. Sa Bagyo ngayon, Papa Mar, malipot na. Ayaw po tabi, nagbaba na ang temperatura ba? Nagkaroon na sa 14.4 na eh. Ang sabi ka sa Bago, mga tugang naman po sa nailingta na mga paabiso kan pag-asa nagpaparalipot na. Hindi sa nagkapira po mga lugar, lalo kung naralangkaw baga, malipot na. Diyan nga ni sa Santo Domingo, malipot na. Palibasa rin sa bukid. Di ba? Malipot na. Kaya sa mga may may history sa puso, ingat-ingat kita. Ingat-ingat po kita. Iyan mo yan ang mga pigdadaralagan mga tugang, stroke, tapos heart disease. Yan mga pigyo para daralagan mga tugang dyan sa tuya pong sa tuyang kapalibutan. Daralagan sa ospital. And yan po pinag-confirm na kandiyo sa Naglangkaw after the holiday season. Kaya doon sa mga kababayan, ingat-ingat sana, pirmi. May tips din sa mga senior citizens para dahil ngayon mga atake. Dahil tulos magdugdug sa payo. Sabitis ko na, balansin mo na ang lawas mo. Balansin mo na dahil bakong tugno, dugdug tulo sa payo. Dipisil ngayon yan. Okay? Yan ang mga nagkamera po, mga tugang na mga information tapa na padagos pong tutugay gayan ngunyan po na pagkaaga. Okay? Duman sa mga nag-aabang kan mga manungod po sa mga anunsyo, manungod sa eleksyon, baysa na po baka one of these days makaurun ang Commission of Elections para mas maliwanagan po yan pong iba pa nito mga kahaputan. Pero basta as of now, yan mga pigmiminindo yan po mga yaong po dyan, mga tugang sa tuya na mga sa tuya po na mga palibot na kadakul-dakul ng mga panduk ngaya kan mga kunyan, mga politicians
dahil pa man nga kampanya, ay walang magagawa po dyan ng COMELEC. Ha? Kaya magkakasudma, nakaistorya tabaga so sa COMELEC uwas. Di, yun yan, sukunyan. So, abiso, ano yan, di sinamagi ni Bujan. Kundi, nasa ano na sa nagaro yan? Nasa mga, ano na sana, nasa mga kandidato na sana yan. Mga tugang kung anong dapat hindang ibuktak niyan, di ba? So, ibang nakabig tayo man. Di, pangani ngayon, di, nagtading, tarata ko ngayon magsurunod sa batas. Kundi kaya, walang premature campaigning na pinuyunan mga tungo sa Korte Suprema. Kaya po yan nangyari. At hanggang ito baga, pag nakapile ka na, dahil ka na pwede magpara iro-iro muna. Iro-iro yan, birido sana. Di ba? Magkakaigwalang ning ko yan pag magkakaigwalang ning pag babawal talaga. Mag-istrikto naman pag kunyan, pagkarampanyahan na. Iyo po yan. Sa local March 28 po yan tabi ang karampanyahan. Iyo. Kaya duman sa mga kababayan pabayain na sana. Madali naman. Yung yan. Paano ka yan? Di bala na ka mo magkurit kung siyang tatalimunan nindo pag-abot ka panahon. And then kapag nagpasiring po dyan sa mga barangay nindo, itong road show baga, Commission on Elections, ay di magkunyang kita. Partisipar. Tanganing makabisan nindo ang sistema kang gagamiton na vote counting machine. Yung ano nang yan, ACM na. Di ba? Yung automated counting machine, di ba? Di nganing makabisan nindo as in pagboto nindo sa pag-actual na di na kumumasala, di ba? Ariglado na, tranquilo na kita. Okay? Ayan, Papa Mar, mangod na kita. Lakaw-lakaw na. Ay, mabarita pa kita. Mabarita pa kita. Barita pa kita. Magruluwag na. Mga misista. Oras de peligro na. 4 minutes bago po mag-alas 12 nin pagkaudo. Mapaharam na kita dito sa programa. Sa pangarap mga bilog na tropa, ang Mega Force Patrol, si Juna Puli sa lado technical, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Ako man po sa Gagraray, si Mardila dahil iba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Ubo ng anak?